Ring pusitame longdunde, tovar pusitame longdunde, tovar abang ke tovar lo, mo tovar pusitame nangli ta nangpaklang pon nelitum arong atovar. Non ason son arve kejang ke, kedam pusitame phere mesen chat ha gari pen. So so panang po de me jo, arve jang lo ta dilang pusitame jo na thai ave. Hello family, koson lo birta ke mesen salang ke di family. Pini ke netum arong hedi ko-an Karbi Anglong hedi chingthurpik lo ma diti, lasi netum arong ta ko-an si kachingthurdun ma hedi labangso video le thotang lang nangpaklang ponpo. Lo, me lang ko-an si kejoi ma hedi pini chinipo nelitum arong. Nanglang bom non na video abang ko-an si lang kejoi ma jo nang kelang sok lo pulo. Lasi di lang kesok adim le puthot nanglang non chunun de ha. Development pik anglo mane chingthurpik anglo ma diti lasi. An si chingthur ma lang non non. Oi. Oh, lang kesok dam lake bahai ni ni lo jo lo. Isi pian seme chepon dolo, hem tekang seme arleng ave ma diti. Nanglang bom non na video abang ke. Ko-an si chingthur ma. Oh, ta chithing o, lake tovar lo de ha. Lang kesok dam tovar lo jo lo abang ke jo. Hidi hat pon pet si damlo. Nanglang bom non video abang ke ha. Hu, pule karlum dam nangpo. Ke la abang ke di, hai sitame ke bai mui pi pi hedi mas ma. Lang kesok dam ta hala pu hin me di. Kisam pa phang rui le jo la abang ke. Ma abang ke rekta pon di hala abang ke bong pini bang lo. Hem ta jilo up ya ke lang sok dam ke. Tovar pacheng mesen. Inglong si parnang lang jo. Aru song lo handi kisun thu ano. Ok churik le. Full sahar long le song lang puke. Iya. Apa lo dah nampak. Ladak lo jilang chu sok panang po de me jo. Arve jang uplo ta jilang seme jo na thai ve. Acha jo. Ring ke ong ong apotlo he, lasi arve jang lo ta lang seme jun thai ve de tilo dak lo lang sok panang po jo. Non lo bang lai sok po. Ladak sulong kulong sedi. Lang nang sok lang nang lo nang son barikha homoi ke ho. Jo. Para kosto jo la hidi pu na hat nangpo. Hem hu le them inglong song stu kong me di hu la them chichar chichar de lo. Tala suta kevang nang je di helo lang jo. Hu la lok jo di. Dak pana sok panang pute. Abang ke lai sok lo. Alang ke mepik ladak an abang ke he. Thai lor lo. Ring pusitame longdunde, tovar pusitame longdunde, tovar abang ke tovar lo, mo tovar pusitame nangli ta nangpaklang pon nelitum arong atovar. Non ason son arve kejang ke, kedam pusitame phere mesen chat ha gari pen pusitame hedi. Pen ke arve jang lo pute langtuk chot ma didi, heli chuhut un ke langtuk chot pusitame non ason arve jang lo pute chihok titi mati. Masi chithing lang jongsi juniu te pana kilo vang nangji netum ahin ke pana kosto. Longgol sitame ave, thang sitame ave. Kachingthur asai pu jat ta longdun te lang pi hedi. Lapu pulo kaita lang jun jun panang kesok sok hedi. Ubong tepu an vede. La thephrang sudo. Pon down de phala van te. Chijinso mesen jo lang kesok sok adim anta jo. Ta puji lang junang koi mati di lang ke ho. Lang mate reng re de jike. Labang ke labangso video nanglitum an ke share po pusi ning thilo de family pen nanglitum labangso channel along. Non akimi lang pulo tangte subscribe tha. Lapen ke hedim, neli page tame nang follow le lang pute nang follow tha de, hala dak seme Birbon Family pulo lapen ke Insta along tolo Instagram along seme di Birbon Family pulo. Hala dak sitame nang follow tha de, lapen ke nang humri vek vek tha de, family. Labangso pen ke chelang chun nang abang ke. Nang ke adap phrang lang ho. Apor ke 5 ne pini lo man si dolang. Arni sere rang velang jo. Non abang ke hem dampo pulo jo. Ne pharman ne jo. La ke sakhi apot pen. La ke so-i apot. Non jo pana po. Labang ke bong-et ta dolo apar ke jo. Bong bag dolo labang ke jo. Tangpik tha lake ne bang. Pon jok lo lo. Daksi ho. Tovar lo de lake. Lake ahidi lo. Ahidi abang ke netum hidi lo. Mui pi pet pini ke jo. Puyo. He, chenang kok tung di pe. Ai. Aya, tovar ta keme pen keme lo jo. Oh, dak helai sok dak. Pura elong abang ke dolang. Oh, puyo. Tovar ta lapusi pande ni le ko ya. Pakai itum lang ke sok ver tete me non ason jo. Lahai di, lake di along he. Di along lang dolo bang tang di. Laso alang aphan di lut chok titi pe ma. Chiho upi hadi. Sini mereka de. Kreng ho bang ke. Thangke. So bang ke lang si kom jong jong cho la chiho bang ke chiho he. So ta lang kom pik lang kachichi nang long long ni peng. Ta just tame. Barkha ho bang ke lang hi bang ke di. Lang dopik post tame chiho pe ya lo ya. Kreng ho bang ta lang si thing upong chichi nang. Sok he. Lang chiho lang na phudun di de. An an so bang ka kosto. Ha, te para te de mang ke. Abo che je hong dim lo. Bidang lo mai. Uf, kelak kelak lo ni sitame dun chot sitame di. Hello, umi di ano vele do sang rai tumi di adim he. Asi kedun lo sitame. Non mang ke helang le er haja ta lo jo. Abang ke pini video abang ke la-an cholo, lasi mo puthot next a video along le puthot chetong thu nang dia. Bangso video ke un-an ke share tha de family.